Meteori mere more, more poremeti meteore. Meteori mere more, more poremeti meteore. Meteori mere more, more poremeti meteore. Ćao drugari! Ćao drugari, da li se čujemo? Evo nas u Dunavskom parku i velika je buka. Super, zdravo, zdravo! A evo imamo još neke drugare. Ima ovde drugara gomila. Ako se pitate zašto vičemo, vičemo zbog toga što smo u gradu. Jer u gradu ima mnogo manje tišine nego kod nas na Fruškoj gori. A za danas smo vam pripremili pesmicu, brzalicu, Meteori mere more, more poremeti meteore. Ako želite da se družite sa nama uživo, možete to da radite svakog utorka od 18:30 u Novosadskom dečijem kulturnom centru. Molimo vas, javite nam se na broj telefona koji se nalazi ispod videa u tekstu. To je Markov broj i on će se dogovoriti sa vama jer moramo da poštujemo broj ljudi koji može da bude prisutan. Hvala vam. Pa da počnemo. Meteori mere more. Meteori mere more. Pa zajedno. 3, 2, 1 i Meteori mere more. Meteori mere more. Pa malo sporije. Meteori mere more. Pa malo brže. Meteori mere more. Pa malo sporije. Meteori mere more. Još jedno brže. Meteori mere more. A drugi deo je? A imamo između, A drugi deo je? a drugi deo je more poremeti meteore. More. More poremeti meteore. Ha! Pa, ajmo. Ništa novo, tako samo obrnuto od onog što je bilo na početku. 1, 2, 3, 5 i... I imamo srednji deo. Puc. Ali 1, 2, 3, 5 i da vežbamo. A 1, 2, 3, 5 i 4. I 3, 2, 1. more poremeti meteore. 3, 2, 1 i More poremeti meteore. Pa malo brže. 3, 2, 1 i More poremeti meteore. Pa malo 3, sporije. 2, Ali ne moraš da 1 odbrojaš. i More poremeti meteore. More poremeti meteore. Pa bez teksta. More poremeti meteore. Pa malo brže. More poremeti meteore. More poremeti meteore. More poremeti meteore. More poremeti meteore. Mora. Dobro, dobro. Smiri se. I onda taj deo između je puc, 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 puc. Dakle, na našem jeziku, muzičkom, to bi bilo ples, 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 tu, tu, ta, ta, puc, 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 puc. Ta, ta, tu, tu, ples, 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 puc, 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 pa još malo. Puc. Ples, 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 tu, tu, ta, ta, puc, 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 puc. Ta, ta, tu, tu, ples, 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 puc, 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 puc. Dosta, dosta. A pesma, i pesma. Nadam se da me čujete. Nadam se da me čujete! Ja te ne čujem. Ne. Malo glasnije.
Me, te, me, Me. me. Molim vas, kolega, ozbiljite. Dakle, idem. Meteori mere more. Pa puc, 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 puc. More poremeti meteore. Puc, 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 puc. Meteori mere more. Puc, puc, puc. More poremeti meteore. Puc, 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 puc. Meni ova pesma zvuči malo indijanski. A svaki put kad čujete da melodija zvuči tako indijanski, to je zbog toga što je to pentatonska skala. Šta znači pentatonska? Penta je na grčkom 5. To je skala koja ima 5 tonova i zvuči upravo ovako kao ova koju ste slušali. A pa penta je onaj motor što se na čamac stavi pa se vozi i onda pod Dunavu se. Jeste, To se mislim zove da verovatno ima penta 5 isto. konjskih snaga, pa zato se zove. Ima 4. Ne znam što ga zašto zovu se zove penta. penta. Ali u svakom slučaju, hajde sada da ponovimo to zajedno još jednom, polako, pa sve brže i brže. Jeste spremni? 3, 2, 1 i... Meteori mere more. More poremeti meteore. Meteori mere more. More poremeti meteore. Pa malo brže. Meteori mere more. More poremeti meteore. Meteori mere more. More poremeti meteore. Još jednom! Meteori mere more. More poremeti meteore. Hvala vam, drugari, što ste bili i ovaj put sa nama i družili se. Divnog jesenjeg dana u Dunavskom parku u Novom Sadu. Nadam se da ćete danas ili sutra ili nekih dana ovih dana provesti makar malo vremena napolju i nadam se da će biti lepo vreme. A šta lepo vreme znači? Pa ja mislim da je lepo vreme kad ne padaju sekire. A i kad pada kiša i dalje je lepo vreme. Samo se obucite dobro. Hvala vam što ste bili ovaj put sa nama i družili se i radili i zabavljali i šaljite nam vaše snimke da I šaljite nam vaše zajedno snimke. gledamo malo šta radite i kako to radite. Ajde, baš nas interesuje. I vidimo se u sledećim Veslićima, sledeće subote i vidimo se u Stonogici Brojalici, koja se Jeste. inače svakog dana radnog emituje na TV Vojvodini 1 u 7, u stvari negde oko 7, Da. posle državnog posla pre dečjeg dnevnika. Pa vas I da posle svi dečjeg uhvatite. dnevnika. A onda posle toga subotom u Dobro jutro Lenjici, to je baš Od malo pre bila, jel? 8 ujutru do 10. Ćao! Ćao! Zapratite. Dobro, A zapratite nas! a zapad, A zapratite! dobro je.